Үтүө күн буолуохтун, эһиги аһаҕастык биэрни көрөҕүт. Бүгүн студиятыгар кэллэ Саха сирин быыһыыр сулууспатын салайааччытын маҥнайгы солбуйааччыта Василий Васильевич Тарскай. Үтүө күн, Василий Васильевич. Үтүө күннэн. Дьэ хайдах эрэ быйыл хааскыбыт ураты оҕус дии. Ураты оҕус, хайдах эрэ ардах да түстэ, хаар бөҕө түстэ. Оттон бу дьылбыт эрдэлээтэ диибит дуу, эбэтэр кэмигэр кэлбит курдук. Оттон уопсайынан дьыл уларыйыытын оттон бары билэ-көрө сылдьабыт. Ол курдук оттон быйылгы кыһыммыт наһаа сылаас этэ. Туох тымныы күннэр биэһэнтэн тахха кыраадыс буолбатаҕын кэриэтэ этэ. Ону оттон ситиһэн билигин бу ааспыт наһаа уһаан уонна ити көрөргө курдук эрдэттэн сылыйан, дьиҥинэн хаар оттон үс этээбинэн ууллуохтаах. Бастакы этээбэ оттон бу муус устар бу оттотуттан саҕалаан хааланыахтаах этэ. Онтон иккис этээбэ ити тыаҕа күлүк ирдэргэ ыам ыйын хаҥатыгар иккис декадатыгар буолуохтаах этэ. Уонна үһүс этээбэ ити хара уу диэн ааттанар бэс ыйыгар буолуохтаах этэ. Ону мин көрбүнэн билигин бу бастакы иккис этээбин холбоон кэбиһэн эрэр курдук тэҥҥэ уулларар. Ол гынан баран туох это бу ардахта түһүүлэрэ эмиэ уонна хаамай дьиктитэ диэн бу уонна бу билигин ити туга суох биһиги билгэлээһиммитигэр оччо сөбө суох курдук балаһыанньа ити түүҥҥү уонна күнүскү температура наһаа араастаһыылара буолар. Ити оччото суох туох буолар айылҕаҕа көстүүтүгэр уонна эмискэ итийэр, эмискэ тымныйар. Уонна оттон биһиги бу гидромет служба дааннайынан бу хаар халыҥын уонна муус халыҥын эмиэ бастайаанна эмиэ көрө билэ сылдьабыт. Онон быйылгы дьылга Сүрүннээн оттон бу биһи Сахабыт сирин өрүстэригэр муус чараас нуорматтан уонна хаар эмиэ үгүс сирдэргэ чараас сиэн, ол гынан баран ити хоту хотугулуу арҕаа өттүгэр хотугулуу арҕаа өттүгэр уонна ити Ленскэй сүнньүнэн хаар халыҥнардаах диэн. Онон өскөтүн холуура Ото бу кэлин түспүт хөҥүүлэр хайаабатахтара буола. Эккирэппэтэн Итиһин өтөн ситиһэ атыылар кэнэ оннук улахан тугу биэрбэттэр. Погодуну ол гынан баран онтон өскөтүн бу муус хайдарыгар устарыгар уута тиийбэт буоллаҕына эмиэ тохтооһуннар буолуохтарын сөп диэн. Ол иһин отон этэх биирдэ баран эттэхпинэ мин билгэлээһин быһыытынан көрдөххө наһаа чэпчэкитэ суох уустук соҕус муус барыыта буолуон сөп диэн. Ээ, ото муус чарааһа эмиэ үчүгэй диэчилэр бытта. Вот эти муус Көтөҕөр бытта. чарааһа үчүгэй, ол гынан уута аҕыйах буоллаҕына, бу билигин ити бу дьэ ити тыалыран, ити буурҕалаан дьэ кини ити уутун барытын көтүтэн кэбиһэн кэбиһэ турар. Ой, хотугулуу арҕаа түгэл диэтин, онуттан Бүлүү бөлөхтөр игин илин эҥэр өттүлэрэ Бүлүү бөлөххө эмиэ өрүстэри уустук хайдахтара? Бүлүү бөлөххө Бүлүү өрүскэ эмиэ уустук соҕустук бары диэн билгэлээһин баар. Вот инньэ ити хаар хаары халыҥ соҕус диэн. Вот уу элбэх уу инньэ баар буолуон сөп диэн. Вот поймаҕа тахсыан сөп диэн инньэ таххан бөһүөлэктэри ылыан сөп диэн эмиэ киһи билгэлиир. Вот. Ол гынан баран то биһиги бу быыһыт сулууспа быыһааччыларбыт бары оттон бэлэмнэнэ сылдьабыт. Уонна то биһиги тэрилтэ уонна биһиги систиэмэ үлэһиттэрэ уопсайынан хаамай ити туох диэн нууччалыы такой худший вариант диэн онно үлэлиибит. Имир биһиги хайдах да буолтун иһин успокоюсь буолар кыахпыт суох. Ото былырыын эмэ былырыын эмэ холобура күүппэтэх өттүттэн батта. Оннук. Хаһан дууга барбат нам нам нэһилиэгэ. Ити хатырык, ити бөһүөлэктэр өтөннөн барбатах бөһүөлэктэр ити ууга баран тураллар. Ити барыта кэпсиир биһиги бу дьылбыт уларыйыыта онуоха отон бу өрүскэ эмиэ ол өрүс сүнньэ эмиэ охсор бу өрүс сүнньэ Иннэ холобура билигин хаһан да үөйбэтэх-ахтыбатах холобура ити Суотту да аннынан буоллун, ити Көбөкөн да аттынан буоллун, иннэ билигин кумах арыылар үөскээн тураллар дии. Ити урукута инэн парбаатер барар сирдэринэн. Ол иһин били өрүс сүнньүн уларытан ат иһинэн баран инник туох балаһынньаны үөскэтэр. Оттон билигин үөртэн көрө сылдьар буолуохтаахыт дии. Оннук оттон сэрэхтээх оҕус, кутталлаах оҕус нэһилиэнньик ханныктары билигин холобур Ото биһиги уопсайынан бу 200 тахха Туох нэһилиэнньэлээх пуун бу өрүс сүнньүгэр сытар нэһилиэнньэлээх пууннар бу анал итиннэ туох реестр диэн оҥоһуллан кинилэр иннэ ууга барыахтарын сөптөөх бөһүөлэктэр диэн киирэн тураллар. Икки үс нэһилиэктэр. Икки үстэн таха. Ону онон буолла тоҕул эбэһээтинэ бу барыы диэн буолбатах гынан баран барыахтарын сөптөөх диэн. Сэрэххэ. Ол иһин була били ити правительство дьаһала таххыбыта өссө быгыһын таххыбыта хылаайа таххар бу халаан хаха халаан уутун куттала суох аһарыгын аллаах диэн ити дьаһал буоллаҕына туох баар министерстволары, ведомстволары, тэрилтэлэри, муниципальнай тэриллиилэри багар батыгар инэн туох сыал хорук туруорар дьаһал туруоран анал элбэх иннэ үлэни ыытыыны дьаһайар дьаһал оннуттан ити холобура өттүгэр ити нэһилиэнньэлээх пууннар ууга барыан сөптөөх нэһилиэнньэлээх пууннар бары нэһилиэнньэ дьоно уу кэлиитинэн көрөн бары куттала буолга таххан биэриэхтээхтэр. Уонна анал итиннэ бу нэһилиэк дьаһалталара, улуус баһылыктара анал дьон бириэмэннэ олорор сирдэринэн аһынан-үөлүнэн хааччыйыы. Эвакопункт. Аны буллаҕына ити ынаҕы, ити дьиэ сүөһүтүн, сылгыны барытын эмиэ куттала суох сиргэ анал эрдэттэн оҥоһуллубут миэстэҕэ отунан иҥэн аһынан-үөлүнэн хааччыйан итиннэ итинник дьаһал син биир барыахтаах ол онно уу кэлэн ылыа дуу ылымыа дуу диэн инэ санаабакка эрэ ити ити испииһэккэ киирбит тэрилтэлэр билигин бары билэллэр иннэ оттон бу анал эмиэ кулун тарыйга анал улуус туохтарын анал специалистарын ыҥыран бу манна Дьокуускайга хас да күннээх семинар буолбута. Онно барытын үөрэтэн, дьаһайан, хайдах бу даже бу ороскуот буоллаҕына ону хайдах ааҕыыга эҥин анал тэрилтэлэр бары икки күннээх семинар ыытан быһааран тураллар. Анал үөрэх. Онон хас биирдии ити реестргэ киирбит нэһилиэк үлэһиттэрэ, эппиэттээх үлэһиттэр барытын билэллэр. Билэллэр, онон билим бэлэм бэлэм олорор буолуохтаах. Аны ол быһаас бу кулун тутарыйтан бу эмиэ бу правительство анал ити туох баар дии комиссия чрезвычайная ситуация уонна баһа тоҥкутулуох буолан правительственная комиссия дьаһалынан итиннэ бу ити улуустарга барытыгар анал команда штабной учениелар буоллулар. Ол онно дьэ туох баар бу улууска ити халаан уутугар үлэлиэхтээх техниканы, дьону эһэргэни батын көрөн, бэрэбиэркэлээн, анал тренировка ыытан, уопсайынан бу үлэ барыта биһиэхэ бу бары өттүнэн барытынан тэриллэн, билигин биһи бу бэлэм олоробут. Оннуттан бу хасыҥҥыттан саҕалаан уже бастакы оперативнай группа Ленскэйгэ көтөргө бэлэм олороллор. Онтон дьэ бу ый бүтүүтэ ити эмиэ балаһынньаттан көрөн Алдан Алдан оройуонугар Уус Майаны Томпо улууһун хааччыйар оперативнай группа эмиэ барыахтаах. Онтон дьэ Амма улууһугар Таатта улууһугар инник баран онтон кэнники диэки хоту улуустарга итинник бу күннэргэ дьэ барыта анал бэлэмнээх оперативнай группалар оройуоннарга тиийэн миэстэтигэр бу халаан уутугар куттала суох аһардыы үлэлэрин нэһилиэнньэни кытта үлэни тэрийэ бараары олороллор бары бэлэмнэнэн. Аны сыл аайы хайда эрэ муспут барыыта эмиэ эрдэлиир курдук бытта дии. Ото холобура быйыл бу ити прогноз оҥоһуллан турар. Гидромет службанан онно бу нэдиэлэ курдук алта-сэттэ күн бары биһи өрүстэрбитигэр эрдэлээн иһэр. Ити холобура бу Дьокуускай куорат аннынан ыам ыйын 17-18 күннэригэр кэлэр буоллаҕына быйыл быйылгы билгэлээһин ити 14-15 диэки уже кэлиэхтээх. Ээ диэ. Уонна ити Амма, Алдан атын өрүстэргэ эмиэ төртүү-биэстүү күнүнэн быйыл эрдэлиир. Онон мин ол онон ити ити киэҥник туох билигин бу массовай иһитиннэрэр, көрдөрөр иһитиннэрэр тугунан бэриллэ турар нэһилиэнньэҕэ. Бэриллэн эрэр, ону ол нэһилиэнньэ оһуобай булчуттар, ити балыксыттар диэни үчүгэйдик холобура истиэхтэрин уонна толоруохтарын наада, учуоттуохтарын наада бэйэлэрин бултуур дьаһалларыгар. Оннук буо. Быйыл өссө төгүл этэбин ити нэдиэлэ курдук эрдэлиир. Ол иһин дьэ ону учуоттаныахха наада. Тоҕо этэргин учуоттаабакка хааланнар, туохха арыыларга киирэннэр дьэ хаайтаран хаалаллар. Ити хаайтардаҕына дьэ биһигини ыҥыраннар биһи дьэ холобура бу былырыын аҕандас Өктөмҥө түөрт булчут хаайтаран арыыга хаайтараннар бөртөлүөт көтөҕүбүт. Аны буллаҕына былырын бу муус устар 28 күнүгэр бу Алдан өрүһүнэн туохха Белкачи, Уус Майаҕа Белкачи бөһүөлэк аттынан 12 киһи вахтовка массыынанан баран иһэннэр, Уус Майаҕа баран иһэннэр уйахха түһэ алаллар. Түһэннэр дьэ бу нэһиилэ тахханнар, эмиэ мантан дьэ быыһааччыларбытын ыытаммыт, бөртөлүөтүнэн ыытаммыт быыһаан көрдөөн ылбыппыт. Ол онно холобура случай инник эттэххэ наһаа элбэх. Ону ити Торуккулуу биле хуоттанан сылдьаллар буолаа дии. Ону ити хуоттамакка хаалаллар. Ол иһин буоллаҕына бэйэлэрин олохторун ити инникки ити туох кутталга түбэһиннэрэллэр. Ол иһин Хаайтарбыттара өссө диэн бэттэҕинэн булаабыт да. Олох быдьатан кэбиэхтэр. Оннук эмиэ баар. Ол иһин буоллаҕына ити өттүгэр ити биһи күүстээх дьэһэрэтии үлэтин ыытабыт уонна болҕомтолоохтук бу ити муус барар кэмнэригэр радионан да буоллун, телевизорынан да буоллун үчүгэйдик иһитиннэриини, биллэриини истэ сылдьыахха наада диэн. Муус ханна кэлбитин, ханна тиийэн эрэрин барытын билиэххэ наада диэн. Ото Василий Васильевич бэйэҥ бу эйгэҕэ үлэлээбитин ырааттай. Ыраатан мин ото сүүрбэ сыл. Сүүрбэһэ сылбын үлэлии сылдьабын. Үлэ баран баран дьэ билигин иһин дьон өйдөөн эрэ курдук да. Отон өйдөөн була. Билигин бу биһиэхэ сыала отдел үлэлииринэ профилактика отдела. Онно күн, күн аайы дьэ ол профилактика ол үлэһиттэрбит, ону таһынан быыһааччыларбыт аҕандас бу тугунан быыһыыр эрэ үлэнэн дьарыктамматтар. Кинилэр бу хэрэтэр, оскуолаларга да буоллун, нэһилиэнньэни кытта хас күн аайы күннэтэ үлэни ыытабыт. Онон биһи көрөрбүтүнэн төһөнөн элбэх биһи бу хэрэтэр үлэни ыытабыт, оччонон бу дьиҥнээх боевой туохтарбыт аҕыйыыллар үлэлэрбит. Ол иһин биһи дьэ билигин ото бу профилактика үлэтин бары өттүнэн барытынан күүскэ ыытабыт. Ол иһин даҕаны мин бу манна кэлэн мин бу телевизорынан көрөөччүлэргэ дьэ бу ити үлэни бу ыытар сыаллаах соруктаах. Аны ол быыһыыр туохха дьаһалга биллэн турар үп ыйын ороскуота элбээн тахар буолар. Элбээн буолар. Итиннэ холобура билим ол телевизорынан көрөөччүлэргэ этиэхпин наада холобура бөртөлүөт биир чааһа 508 тыһыынча. 508 биир чааһа. Ол аата була кини инне чаас устата бэлэмнэниэ, онтон дьэ көтөн тиийиэ, хас хас эмэ килмиэрдээһэргэ. Аҕындас ча оттотунан биир оннук быыһыыр үлэни көрдөөһүҥҥэ 5-6 чаас барар. Биһиги оттон бу быыһааччылар өрүү курдук буоларын курдук бу дьоммутун быыһааччыларбытын бэлэмнээтибит. Ити тактическай, медицинскэй бэлэмнээһиҥҥэ эт-хаан өттүнэн хайдыыларын эмиэ үлэни ыыттыбыт. Аны туран бу холобура дьоннору бөтөлүөт халаан уутугар бөтөлүөт кыайан сиргэ түспэт. Ол иһин ити нууччалыы эттэххэ беспарашютное десантирование диэн. Ол аата бу боростуойдук эттэххэ бөтөлүөтүнэн кэлэн быанан түһэн быыһыыбыт. Ол оннук ити үлэни ыыттыбыт теоретическэй бэлэмнэниини бу күннэргэ практическай оннук түһүүлэри оҥоруохтаахпыт. Аны водолазная этэрээппит эмиэ бэлэмнэниини барда. Ол курдук бу бассейҥҥа кулун тутарга, муус устарга онно тугу анал үөрэҕэ барбыттара. Онтон кэнники бу билигин Өлүөнэ өрүс протокатыгар эмиэ умсаар туох үлэни үөрэҕи бара сылдьаллар. Онтон билигин олох хайдан аныгылыы технологияны хото туһанар буолуохтаах да? Оннук биһиэхэ оттон туох баар мониторинг уонна прогнозирование управлениета баар. Ити үлэһиттэр билигин күннэтэ көрөллөр бу балаһыанньаны гидрологическай ситуацияны уонна ол онно олоҕуран анал билгэлээһиннэри оҥороннор ити туох материал буолан, докумуон буолан правительствоҕа, Ил Дархаҥҥа тиийэр уонна муниципальнай тэрээһиннэргэ тиийэн онно дьэ анал холобура үлэ ыытылларыгар рекомендация курдук бэриллэр. Аны киһи билигин айылҕаны билгэлэ кыайан билгэлээбэт буола хаалла балаахпытта. Олох күннэтэ холобур прогноз көрөн тахыстаххына бүгүн ардах түһэр диэн буоллаҕына түһүө уон хаддар күнүнэн уларыйа турар курдук. Оттон холобура гидромет службата туох чэ үс күҥҥэ точнай бэриллэр. Үс күҥҥэ олох туохсандик биэрэллэр. Онтон атыныгар син да билигин элбэх билитэлитэ билгэлиир дии. Интернетинэн да көрдөххө. Оттон иһин сүрүннээн көрдөххө уна тускул ити туохтуур билгэлиир. Оны иһин сүрүннээн уоссай оттотунан көрдөххө иһин таххан кэлэр. Дьигинэн таххан кэлэр. Оттон бу үс күннээҕи олох туосна туохтуллар. Точно быһаарыллар. Точно быһаарыллар. Ол иһин ити биһи куруук этэбит оһуобай хоту холуура хоту улуустар били нэһилиэктэн нэһилиэккэ суола суох сирдэринэн барааһыҥҥа иннэ бу үс күннээх прогноһу ылан бараҥҥын барын диэн. Иһин бир ону ол уточненный буолар диэн. Уонна то бу зимниктэргэ этиэххэ наада, зим кыһыҥҥы суолларга. Оннуга. Билигин буоллаҕына, это быһаҕа иһигэр уопсайынан биэһэн кыһыҥҥы муус суола баар биэһэн. Онтон билигин түөрдүн аҕыһа сабыллан турар. Билигин икки эрэ муус суола хаалан турар. Ол буоллаҕына Жиганскайга ити Жиганскай Стрекаловка диэн итиннэ ити бу муус устар отутуттан сабыллыахтаах уонна Өлөөн улууһугар Өлүнүөх Харыйалаах диэн муус суола ити ыам ыйын 15-иттэн сабыллар. Онон эмиэ этиэхпин наада бу ити балайда былырыын холобура Ити билигин да этэн аһарбытым курдук случайдар тахаллар. Ити холобура ити Белкачи генин эттим. Аны өллөрө аһыл били туох төхтүргэ бу Мэҥэ Хаҥалас төхтөрүгэр эмиэ ити тыраахтарынан айаннаан диэн икки киһи ууга былдьанан эмиэ быыһыыр хостуулан ыыппыппыт. Аны туохха былырыын эмиэ бу Өлөөҥҥө биир дьиэ кэргэни кэргэнниилэр бураанынан айаннаан иһэн ууга түһэн Аны бу аҕыйах хонуктааҕыта Верхоянскай сайдыытыгар эмиэ массыынанан баран иһэннэр, массыыналара билигин хаалан турар, бэйэлэрэ нэһиилэ таххан олоҕу бараннар массыыналарын хайдах ылаллара эмиэ вопрос буолан турар. Вот. Өлөөҥҥө былырыын эмиэ бураанынан ууга түһэн эмиэ Хайыы өччөҕүнэ хайтары таххыбыт диэбит курдук. Онон холуура билигин мууска киирээһин отой бобуулаах уонна көҥүллэммэт. Сатыы да киһи буоллун холобура тугунан техниканан оттон билигин оттон анал тэриллэр ити илбиистэр сылдьаллар холобура. Вот. Онон ити мин өссө бу биһиги республика олохтоохторугар инэн көрдөһүөм дэтэ уонна оттон этиэм дэтэ олох быраабыланы барытын тутуһан билигин анал итиннэ ирдэбилгэ сөп түбэһэр техникаларынан, итииди илбииһинэн тугунан эрэ туоруохха наада диэн. Анал көҥүллэммит миэстэлэринэн, техниканан эрэ диэн. Вот бэйэҕитин, бэйэҕит олоххутун иннэ туохтааман кутталга суоһатыман диэн. Ол аата республика үрдүнэн ханнык баар өрүһү туоруур билигин көҥүллэммэт буолар. Ото ол билигин ити икки үөһэ ааттаммытым хоту оттон билигин отой көҥүллэммэт. Итиннэ уонна этиэххэ наада ити туох холуура чэ биһигини быыһыахтара быыһааччылар бөртөлүөт кэлиэгин диэн олохтор оннук ханыыллар эбит. Ону этиэхпин наада холуура биһиги дьон арыыга баран дуу ханна дуу итинник барыытыгар биһиги 100% ханнык даҕаны гарантияны биэрэр кыахпыт суох. Тоҕо диэргэ биһигини таһынан иннэ туох авиация үлэлиир буоллаҕа дии. Аны бөртөлүөтүн буоллаҕына погодаттан наһаа тутулуктаах. Ну, холобура бу һааскы муус баран эрэр кэмигэр ардахтыыр, хайыыр, силлиэлиир үгүс ардыгар погода суох буолар. Ону буоллаҕына туманнаах буолуо, игин буолуо, бөттүлүөк кыайан барбакка хаалар. Вот. Оннук ол иһин мин этэбин холобура олох эрэниэххэ наада диэн. Быһыахпытын баҕарбытын да иһин кыайан ол бөтүлүөттэн тутулуктанан хаалабыт. Вот. Аны бөтүлүөт көттөҕүнэ даҕаны көрдьөөн булуоххун наада был. Онно эмиэ бириэмэ барар. Ол холобура сааһыттар баран баран эйиэхэ чопчу эппэттэр була манна диэннэр. Ол примерно ол диэки барабыт диэн был. Вот. Онно ити эмиэ баар холобура. Вот. Ону бары өттүнэн барытынан сэрэхтээх буолуохха наада диэн ити этэбин. Өрүс эргин уопсайынан бултуу сатыахха наада буолаа. Ото дьиҥинэн оннук алааска. Алааска ордук булаай. Оннук. Хэрэхтээх буолуу өттүнэн. Оннук. Уонна то алааска даҕаны эмиэ иһин бир ити муус мууска киириттэн эмиэ хэрэниэххэ наада. Алааска эмиэ иннэ элбэх случайдар тахаллар. Вот. Онно то үлэһит ахсааҥҥыт хайдаҕай, үлэһиккит ахсаана тиийэр дуу, кэлин хайдаҕай? Ото биһиги Туох олоотоххо? Биһиги оттон оннук билигин холобура биһи 170 туох анал аттестацияны барбыт быыһааччылардаахпыт. Онуттан бу үс сылга биһиэхэ Биһиги бу Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев быһаччы дьаһалынан көмөтүнэн 71 быһааччы тугу штата бэриллэн 71 баһаам дии үс сыл иһигэр бэриллэн биһиги иннэ специальный отряд тэрийбиппит. Аэромобильный отряд особого назначения диэн. Итиннэ тэриллэн билигин дьүүлэни ыыталлар. Ону таһынан ити этэрээт буоллаҕына ити баһаарга, ландшафтнай баһаарга эмиэ сайын устата күүскэ иннэ үлэни ыытар. Эп ол иһин була биһи ити штаттарбыт эбиллэннэр биһиэхэ көмө бөҕө буолла иннэ. Правительство эмиэ көмөлөөн. Аны эмиэ бу үс сыл иһигэр биһиэхэ отучча хаҥа спасательнай техниканы эмиэ бу көмөҕө биэрэннэр эмиэ туох баар уон филиаллаахпыт улуустарга. Оннуга барытын техникалаан, барытын билигин хааччыллыбыт этэҥҥэ уонна үчүгэй диэммит. Олоробут ити барыта бэриллибитэ биһиги буоллаҕына хаамай бастакыта түргэнник чрезвычайное происшествие буоллаҕына түргэнник тиийэргэ биһиэхэ олук буолар. Онон биһи төһө түргэнник ити происшествие буолар сиргэ тиийэбит, оччонон биһи дьону тыыннаахтыы быыһыыбыт буолар. Элбэх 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 киһини быыһыырга биһиэхэ условия оҥоһуллар. Ону ыксаллаах быһыы-майгыны туора тохсорго эмиэ. Туора тохсорго. Онон ити техническэй хааччыллыы үрдээх тугу биэрэр. Түргэн, түргэнник тиийэргэ уонна элбэх киһини быыһыырга олук буолар диэн этэбин. Оннук. Оннук. Онуттан бу дьоҥҥут эргэҕит элбэх үөрэҕи эмиэ кэпсээн аһардын ньыбыт да. Оннук Оттон анал үөрэхтэри аһаллар, ону эт-хаан өттүнэн бэлэм буолуохтаахтар булаайы. Оннук. Оттон ити быыһааччылар холобура уопсайынан постоянно бэлэмнэнэ сылдьыахтаахтар. Илиилэрин, атахтарын бэлэмнээн, өйдөнөн санааларын постоянно тон нууччалыы эттэххэ непрерывное образование диэн баар буолуохтаах. Тэйэн илиилэрин атахтарын тэйиппэккэ. Ол иһин то биһиннэ анал учебнай былааннаахпыт уонна иннэ расписание оҥороммут күн аайы Нормативтар бааллар буолла. Да, күн аайы холобура иллэҥ буоллахтарына иннэ үөрэҕи бара сылдьаллар. Онуоха биһиэхэ оттон ити уопуттаах быыһааччыларбыт, наставниктарбыт иннэ кинилэр үөрэтэр үлэни ыыталлар. Ону таһынан оттон бу иитэр үлэ эмиэ барар. Биһиги эппитим курдук ити быыһааччыларбыт ортотунан отучча ортотунан отучча аастаах дьоннор. Бары эдэр, бары тус-туһунан амбициялаах, өйдөөх-санаалаах дьоннор. Ону то биһи бу психологическай улууспалаахпыт. Вот, ону таһынан ити наставнический совет диэн баар. Ону дьэ бу иитэр, үөрэтэр үлэни эмиэ ыытан биһи холобура көрдөххүнэ бу 182 2 метрлээх уолаттар ити Протопопов Андрей курдук, Юра курдук ити мастардыһытыгар Россия абсолютно чемпиона. Ити курдук уолаттар, накачанный уолаттар көрдөххүнэ гынан баран уже кэпсэтэн-ипсэтэн бардахха сүрдээх нарын намчы бары олох наһаа туох буолаллар көрсүөһэмэй дьоҥҥо туһана эрэ аҕалбыт киһи диэн ол барыта ити иитии үөрэтии буолар буоллаҕа дии. Аҕаҥ хаастаах аҕаҥ хаастаах дьоннору кытта кэпсэтэннэр итинник элбэххэ үөрэнэр буолахтар. Иитэр үөрэтэр үлэ эмиэ анал былаан быһыытынан барар. Ол иһин холобура биһи быыһааччыларбыт бары спортивнай араас ити тэрээһиннэргэ кытталлар уонна чөл олоҕу бары тутуһаллар. Ити сүүстэн тахха киһи эттим дии сүүс иннэ холобура бу арыгы иһээһин иҥин диэн суох. Барыта олох Дисциплина бар. Дисциплина олох күүстээх дисциплина. Полувоеннай тэрилтэ буоллахпыт. Вот. Ону таһынан оттон биһи хас да салаалардаахпыт. Ол курдук силовой управление баар, иннэ туох ылсыдьыыс тугун күүстэрин маны координациялыыр. Ол аата ити бөртөлүөттэри, самолеттары кытта үлэлэһэр. Хааччыйар үлэтин итимчиыстар бөртөлүөтэ, гражданскай авиация самолеттарын бөртөлүөтүн хааччыйар управлениелаахпыт. Вот, ону таһынан эппитим курдук ити билгэлиир, туохтуур, көрөр туох мониторинг уонна билгэ управлениета баар. Ити күн аайы дьэ бу республика территориятын оройуоннарын баатын кэтээн көрөр уонна билгэлээһин оҥорор управлениета бааллар. Вот, ону таһынан оттон биһиги билигин тугунан уже үһүс сылбытын эмиэ ити туох полномочия быһыытынан бэриллэн тугу зондировщик диэн ити сайын ардаҕа түһэрэр ити үлэни эмиэ хааччыйан ыытабыт. Вот, ити үлэни. Уонна оттон ити специальнай военнай операция тэриллиэҕиттэн үһүс сылбытын эмиэ ити тугу ыытабыт. Оттон правительство хаччы биэрбитинэн онон закупка оҥороммут анал ити тэриллэри тугу таҥаһы-сабы биһи туохха ыытабыт. Саха халлааттарыгар опорный пуннарга ыытабыт. Вот. Итинник үлэ эмиэ биһиэхэ баар тэрээһиннэр. Василий Васильевич көттөн махтанабыт. Кэлэн дьону хэриппиккэр, онуттан үлэҕин сырдаппыккар, онтон күндү көрөөччүлэргэ этэбит, биһиги бу хааскы кэмҥэ уоссайынан сэрэхтээхтик сыһыаннаһын, онтон олоххутун толук урбак курдук, онтон биллэн турар, бу кэмҥэ эһиги дьаһаныгытыттан, эһиги сөптөөх дьаһаныгытыттан биллэн турар элбэх тутуллар. Онон эһиэхэ сэрэхтээх буолун диэн өссө төгүл ыҥырабыт уонна аныгыскы биэригэ көрсүөххэ диэри.